Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Para penonton yang hormati sekalian, terlebih dahulu saya ingin mengucapkan selamat menyambut Ramadan, selamat memberikan sesuatu yang terbaik kepada Ramadan, bulan yang penuh dengan barakah ini. Mudah-mudahan bulan Ramadan yang tuan-tuan dan saya sedang melaluinya sekarang ini akan mengangkat darjat dan martabat kita. Daripada orang yang jauh kepada Allah, orang yang hampir bertakarub kepada Allah. Daripada orang yang biasanya tidak mengambil berat tentang tuntutan-tuntutan agama Allah Subhanahu Wa Taala, kepada orang yang sangat-sangat mementingkan kehidupan ini, ajaran-ajaran agama Allah Subhanahu Wa Taala. Daripada orang yang tidak masuk dalam orbit, dalam lingkungan kasih sayang dan kecintaan Allah, kepada orang yang sangat dikasih, sangat disayang, sangat dicintai oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ini semua mesti dilakukan bukan hanya diri seorang saja. Itu namanya selfish. Tetapi hendaklah dilakukan dalam konteks kita bersama ahli keluarga, bersama jiran tetangga, bersama anggota masyarakat, dan akhirnya bersama dengan seluruh umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para penonton yang hormati sekalian, bersempena dengan bulan Ramadan ini, banyaklah yang diperkatakan. Di sana sini, di kuliah, di masjid, di surau, di televisyen, di radio dan sebagainya, sudah tentu tuan-tuan mengikuti paparan-paparan yang sesuai dengan Ramadan yang sedang kita lalui ini. Bagi saya, kesempatan yang ada ini, saya nak bawa tuan-tuan dan puan-puan meneroka sedikit satu juzuk daripada keseluruhan Islam itu, iaitu ilmu dalam Islam. Kepentingan ilmu dalam Islam. Kemampuan ilmu dalam Islam. Kehebatan ilmu dalam Islam. Tuntutan berilmu dalam Islam. Tuntutan mengamalkan ilmu dalam Islam. Tuntutan menyebarkan ilmu dalam Islam. Dan akhirnya, tuntutan untuk menjadikan ilmu itu sebagai asas kepada kehidupan sebagai seorang Muslim, seorang mukmin, seorang yang bertakwa, dan akhirnya seorang yang diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala redha Allah Subhanahu Wa Taala. Para penonton yang hormati sekalian, kepentingan ilmu ini tersaji dalam beberapa ayat Al-Quran. Banyak ayat Quran menyentuh soal ilmu ini secara direct atau secara indirect. Tetapi saya nak sebutkan satu ayat Al-Quran daripada surah Al-Mujadilah ayat yang ke-11. Disebutkan, Bismillahirrahmanirrahim, Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat wallahu bima ta'maluna khabir. Yang lebih kurang pengertiannya, Allah meninggikan orang-orang yang beriman di antaramu dan orang-orang yang diberi ilmu pengetahuan beberapa darjat, dan Allah Maha mengetahui apa yang kamu kerjakan. Para penonton yang hormati sekalian, Allah memberikan orang yang ilmu itu beberapa darjat. Bahkan disebut, saya akan bacakan satu hadis Nabi Muhammad SAW, berapa tingginya darjat orang yang berilmu. Betapa rendahnya darjat lawan orang berilmu, artinya orang yang jahil. Bukan saja ilmu dalam dunia, ilmu pertanian yang perlu digarap, ilmu kejuruteraan yang perlu digarap, ilmu ternakan yang perlu digarap, ilmu kekeluargaan yang perlu digarap, ilmu mendidik anak yang perlu digarap, ilmu kemasyarakatan yang perlu digarap. Tetapi saya ingin menyebutkan, salah satu ilmu itu tidak lain dan tidak bukan, ialah ilmu untuk kita membolehkan diri tuan-tuan dan diri saya mengamalkan Islam secara yang sempurnanya. Islam tidak dapat diamalkan dengan sempurna tanpa ilmu. Agama tidak dapat dipraktik dengan sempurna tanpa ilmu. Kehidupan diri tidak akan dapat diletakkan di tempat yang sebenarnya tanpa ilmu. Kehidupan keluarga tidak dapat dirancang jika keluarga itu mengenepikan ilmu dalam hidup mereka. Dan untuk memimpin masyarakat, memimpin umat, salah satu daripada yang sangat penting yang mesti diberikan kepada masyarakat umat, yang mesti diberikan oleh pemimpin-pemimpin itu ialah ilmu. Maka sebab itu, saudara, dalam suasana Ramadan ini, masjid beri ilmu, surau beri ilmu, pejabat-pejabat kita waktu zuhur bagi ilmu, setengah pejabat waktu asar bagi ilmu, setengah pejabat waktu maghrib sebelum maghrib bagi ilmu. Setengah-setengahnya
Kita dengar sahabat-sahabat membuka kitab di mana-mana, membuka buku di mana-mana. Jumpa di koridor pun kadang-kadang dalam bulan Ramadan ini ada di antara teman-teman yang menyebarkan sebaris ilmu kepada kita. Dalam perjalanan nak pergi mesyuarat, tersebar sebaris ilmu. Tersebar sebutir ilmu yang ditanamkan kepada hati dan sanubari kita yang biasanya dilakukan dalam bulan Ramadan. Apa respons kita? Respon kita tidak lain tidak bukan sebagaimana tuntutan yang disebutkan daripada surah Al-Mujadilah yang saya sebutkan tadi, bahawa darjat yang hebat diberikan kepada orang yang berilmu, terutamanya yang disebut sebagai ilmu-ilmu untuk kita meneroka alam akhirat. Ilmu-ilmu yang berkaitan dengan keimanan, ilmu-ilmu yang berkaitan dengan ketakwaan, ilmu-ilmu yang berkaitan dengan tidak lain dan tidak bukan perjuangan untuk kita meletakkan Islam ke mercunya. Para penonton dan penonton sekalian, saya ingin mengakhirkan dalam segmen yang ringkas ini dengan membacakan satu hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tentang ilmu ini. Hadis itu berbunyi, "Fadlul alimi 'alal 'abidi kafadli 'ala adnakum." Thumma qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Inna Allah wa malaikatahu wa ahlas samawati wal ardin hatta an-namlata fi juhriha wa talhuta yusalluna 'ala al-muallimin nasil khair." Artinya, keistimewaan orang yang berilmu dibandingkan ahli ibadat seperti keistimewaanku dibandingkan dengan orang yang terendah di antara kamu. Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesungguhnya Allah, malaikatnya, penduduk langit dan bumi, bahkan sampai semut di lubangnya dan ikan paus akan berselawat kepada orang yang mengajarkan kebaikan kepada manusia. Siapa yang mengajarkan kebaikan kepada manusia? Tidak lain dan tidak bukan ialah orang yang berilmu. Siapa yang mengajarkan kebaikan kepada manusia? Penuntut-penuntut ilmu. Siapa yang mengajarkan kebaikan kepada manusia? Ustaz-ustaz, ustazah-ustazah. Siapa yang mengajarkan kebaikan kepada manusia? Orang-orang alim yang disebut di kampung kita, di daerah kita, di negeri kita. Saudara, marilah kita menjadi sebahagian daripada mereka. Sekurang-kurangnya, saudara, bukan saja kita mengajar, menyebarkan ilmu, tetapi setidak-tidak sekurang-kurangnya minimum yang dilakukan dalam bulan Ramadan ini, marilah kita berada di jalan ilmu, marilah kita berada di lorong ilmu, langkahkan kaki ke majlis ilmu, halakan kereta kita ke majlis ilmu, halakan motosikal kita ke majlis ilmu. Bukan seorang saja naik motosikal, bukan seorang saja diisi dalam kereta, bawa isteri, bawa anak, bawa jiran tetangga, bawa sahabat handai, supaya berakhirnya 30 hari atau 29 hari dalam bulan Ramadan ini, menjadilah kita manusia yang lebih berilmu daripada manusia sebelumnya. Cukup setakat itu, mudah-mudahan intisari tentang ilmu ini akan memberi manfaat kepada tuan-tuan dan memberi manfaat kepada saya. Jumpa lagi dalam episod yang akan datang. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullahal azim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.